Ya kele kalatie na kati ya kizunga ya tanu Mongo Mpuku. Ya kele na ntalulu mosi ya kalatie kele na mwa londe ya bwala. Ni yina ba ke bokilaka yawu na nkumbu ya kalatie Télévision. Kasi kaka na kati ya mvwandulu ya kalatie yayi, me kwizaka basika diaka nkumbu ya André Jacques. Yina vandiki nkumbu ya kibuki ya mavimpi, yandi yayi vandiki muntu ya RDC. Na kutalaka ti yandi fungulaka kibukulu to lopitalo kuna, mpe lukolo ya ndwengosolo na mambu ya lubukusulu ya mavimpi, na kisika yayi me kumaka lopitalo ya Mongo Mpuku, kele vana diambu ya nkinzi yina me kwiza bangula mbote mbote Alain Tshibinda Nsakala, shefu ya lopitalo ya Mongo Mpuku. Ya beto vanda ntete babana, beto vandi kwiza sakana awa. Ya vanda ba plaine, beto vandi bokila awa quartier Télévision. Pourquoi? Parce que l'heure nge vandi vwanda, si nge kele awa, nge ke tala ville ya Pointe-Noire, donc beto vandi bokila quartier Télévision. Mais l'heure papa André Jacques kwiza sala centre ya yandi awa, ya vandi me kuma vraiment na renommée ya mingi. Et c'est de là est parti, quartier aussi me baka nkumbu André Jacques. Donc André Jacques vanda na centre ya yandi awa, yandi vandi sala. Malheureusement, après, yandi kwiza kufwa. L'heure yandi vandi me kwiza kufwa, donc ba activités vandi me arrêter. Na ntangu yina, zone nyonso ya vanda zone ya arrondissement numéro 4 Loandjili. Donc, l'heure ba kwiza sala arrondissement numéro 5, il fallait que ba créer aussi district sanitaire numéro 5. Donc, voilà un peu, normalement, nkumbu ya André Jacques kwizila à partir ya centre yina vandiki ya André Jacques. Donc, du coup, maintenant, ya kwendaka André Jacques. Beto simba ti, na ntama, na mvula 1990, lweko ya kalatie nyonso vandiki ve na lopitalo. Ni kuna, konga ya bantu vandiki natuka kaka kuna na lopitalo ya André Jacques. Ni kuna nkumbu yayi ya André Jacques kwizaka baka kizunga nyonso yayi.